«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Сообщение. Хәбәр. Фейковое сообщение. Ялған хәбәр. Фейковое сообщение. Ялған хәбәр. В Башкирии начали штрафовать за фейковые сообщения о коронавирусе. Башҡортостанда таж киҙеүе тураһында ялған хәбәр таратҡан өсөн штраф һала башланылар. В Башкирии начали штрафовать за фейковые сообщения о коронавирусе. Башҡортостанда таж киҙеүе тураһында ялған хәбәр таратҡан өсөн штраф һала башланылар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».